Tugita na mbere na nteto ingi, nandi chibu wa location ya Miori, Peter Mugambi, noritie aciari kumenyera aana bao kagitene gaka bari rutha na gutigira batikumaramara utheri mono mono mathaene ja utuku. Akiaria, chibu uju augite kaa niko kagita karia aana babaingi bethagirwa bagitonya kiri utumiri bwa mbogita na kinya nchobi. Augite uria nandi mwana owe akagwatikana akiagaga nthoni akajukirua itagaria ririto ria kiwatho. Nicholas Chabari gatwechio na njira indaja. Nimekataa ile mambo ya kwenda usiku kwa watoto. Hakuna kwenda usiku. Hakuna kuenda usiku. Nyumbani, saidia mzazi, ingia kwa kusoma. Kwa hivyo, naomba nyinyi, tutashirikiana ofisi ya ACC, tutatengeneza maneno hapa vizuri, tutakuwa na wasomi wengi hapa, na baadaye tutakuwa na viongozi. Mono igita riri aritwa baingite macukuru, irio baingi boneka bakirandaranda mataoni na kinya atuniti maturani, untu buria chibu wa Miori nwareganite nabu, akirigara na ata muciari akurekeria mwana wake athiuruka kienini utugu, na akaya na akamurumia kinya biakuria. Watoto usiku wanachukuliwa kwa kantini. Kwani wanalala barabarani kwa lami? Si ni kwa nyumba ya mtu? Duka ya mtu, hoteli ya mtu, kantini ya mtu, kwa pool ya mtu, kwa gambling machine ya mtu. Hata hao, tupeeni majina yao watu wako na gambling machine. Tupeeni majina yao. Tuweze kung'ang'ana na wao. Tuumane ama nini? Tuumane wapi? Hapo. Kwa sababu tusipofanya hivyo, hii nchi yetu itaharibika. Tutaachia nani hao, hii viongozi? Hao viongozi tutaachia nani? Kama principal hapa, miaka kama 20, head teacher, kama miaka 15, ikifika hivi ataenda retire. Nani atachukua? Nkuruki ya ugu, warira mantu megie unyui bwa nchobi ndei watho buthiite na mbere na kuruigwa nabu, ariuga nabo aturi babatiri kwithirwa betethaniria na maobisi ba thirikari kurua na nchobi ino. Nataka kuomba nyinyi nyote, mama kwa watoto, mambo ya bangi tusaidieni tumalize. Mambo ya pombe tusaidieni tumalize. Mambo ya family break up ile inaletwa na pombe, hiyo itapatikana kama tutamaliza hiyo vitu. Na kama hata mzee anavuta bangi, nichukue, nipee jina yake. Sababu hiyo bangi ndio inamaliza hiyo familia. Na hiyo familia isipokuwa tayari iko na mtu amesoma, ndio unaona hata makesi mingi inaingia kwa ofisi ya chief. Kashamba yetu kameenda, kashamba yetu jina nini alikuja amefence, principal amekuja amefence, sijui chief amekuja amefence, sijui nini. Itakataa kufensiwa na wote wale wako hapo ni dropout ya class 2. Wote walikula miraa, hawana meno, hawana nini. Akigweta akia kibatiria kiri antu baba, na kinya endia aba ndawa cia kulevya ni kubungwa nikenda abatuika kionaniria kiri bara bangi. Tunataka kuhakikisha mtu wa bangi tumefunga moja, mbili, tatu, nne. Mtu wa pombe nimesikia ni wengi sana. Hao wafungwe hata 20, si ndio? Watoe faini huko. Najua mwezi uliopita mimi nilifunga 12, madam anajua. Na wote wanafanya kazi, wengine wanafanya kazi kwa secondary na primary. Wengine kwa ofisi yangu, hata wanasononeka sana. Wote wale walikuwa rampant na hiyo maneno. Kwa hivyo nataka kuomba tusaidiane na ofisi ya chief, ofisi ya mkubwa itupange, ACC, tuweze kufanya hiyo kazi. Kuma Miori Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.